Doctor D Narayan Swami, Sonia Gandhi ni nirdesh bai, INPT bai chukti khainai sajak tongo je Kokborok oshtom toposilo Roman horope porichalona khaina, chalu khainani bagwi. Aphuru theke Congress durbol monobhab nago je Roman horope Kokborok bhasha chalu khainani bagwi. Kintu UPA ditiyo paibo, thangwi paibo, agebo Roman horope Kokborok bhasha borokni gotongmani, kintu borok khailiya abo. Emote hai tatal kok sagwi, amote hai jumla babe rajniti khaiwi ei elakano ba sara Tripura rajyoni bisingo tini Congress jebabe sujug songmani rajniti khai tongo, o sujug. Karon chwng nungkha, chwng nungkha, bono nungkha je Tiprasano naka buduk khajak hai digram musuk hai khe nungo borok jatiyo rajnitik dol. Nirbachon bwskang phaikhe sago, উন্নয়নের জন্য এবার কংগ্রেসকে ভোট দিন, উন্নয়নের জন্য এবার বিজেপিকে ভোট দিন, নানা রকম kok vote paikha hinkhe Tiprasano rai chengliya. Aboni bai dirgho 75 bosor ek nagare amo hai rajniti khaimani no chwng selengwi no chwng tini Greater Tipraland atmoniyantronni odhikar, Tiprasani muktini lama, Bubagrani yaktwi, Bubagrani choba bisingtwi chwng tini Tripura, Greater Tipraland sano. Aboni bagwi chini obo kuno osongbidhanik ya, aboni bagwi tini borok saka je abo naki mukhoruchok, osongbidhanik, abo naki Greater Tipraland, abo emotional borok kok saka. Kaje chwng tini abono selengo, dikkar janaio je Tipra Motha chini nahormung Greater Tipraland, Greater Tipraland chalu wngya sak chwng Bubagrano logi rwgwi Tripura rajyo chwng rajniti khainai, chwng phiyoknai, Tiprasano phiyoknai, abo chwng chini samai tangjak. Kaje vote ni rajniti jodi khaini thang hwnkhe ekta ekta tini Congress hisab rwna wngthok. 20 bosor ek nagare oro MLA khaikha, MLA giri khaikha. Congress MLA wngkha duibar. Goto 5 bosor koibar palti chakha? Goto 5 bosore ei elaka 48 Karamchorani je elakani bidhayok jonoprotinidhi koibar palti chakha? Aboni sakang Sudip Babu hisab rwi rwthok. Erpore se swachho rajnitik, erpore swachho gonotantrik bhabe Tiprasano hamjago, jati upojatino hamjago hwnwi bo kok sathok. Kajei tini bara kok saliya, abono kok je Tiprasani je choba andolon jara kebengnai rok, abo Tiprasani sotru ebong Tipra hago borok rajnitini ekta chorom porjaye sotru hisabe bibechito wngnai. Aswkno wngthok.